Di sini ada wortel dua buah. Wortelnya diparut. Setelah wortel diparut, kemudian kita parut kentang. Ada satu biji, satu buah kentang diparut. Setelah kentang diparut, jadikan satu di dalam wadah. Campur dengan wortel. Tambahkan daun bawang yang sudah diiris-iris. Dua butir telur ayam. Bumbu di sini ada garam, kaldu bubuk, dan lada bubuk. Jadikan satu, aduk sampai tercampur rata. Setelah tercampur rata, sisihkan. Di sini ada 10 kotak tahu. Tahu ukurannya kecil. Dihaluskan. Setelah halus, sebaiknya tahunya ini diperas sampai airnya tuh habis. Di plus supaya airnya nih habis oke okay. lumayan airnya banyak harus dibuang kemudian kita taruh lagi ke dalam bowl dan kita campur dengan bumbu di sini ada Garam, kaldu bubuk, dan lada bubuk, bawang putih sudah dihaluskan, dan aduk lagi sampai tercampur rata. Di sini, kita akan tambahkan tepung maizena. Ada tiga sendok makan. Setelah tercampur rata, kemudian kita siapkan. Di sini ada loyang ukuran 18 cm, dikali 18 cm. Dioleskan dengan minyak goreng, bagian bawahnya tipis merata. Cukup, kita masukkan adonan kentang dan wortel ini, atur. Tipis merata setelah lapisan pertama rata, kemudian masukkan tahu untuk lapisan keduanya diratain. sambil ditekan-tekan dipadatkan dan rata nah kemudian kita lapisin lagi dengan adonan kentang dan wortel ini lapisan yang terakhir kita tuang semua oke setelah rata kemudian kita kukus setelah kukusannya panas, masukkan dan kukus sampai matang. Setelah 20 menit, ini udah matang ya, kemudian kita angkat dan biarkan dingin dulu. Oke, setelah dingin, kita keluarkan dari loyang. Liranya di Wow. Nih, kita potong-potong sob. Potong-potong dibagi tiga dulu. Dan potong lagi bagi tiga lagi wow berlayer masih agak panas sedikit nah ini kita akan jadikan nugget Nah ini dipotong lagi, ya ini dibagi tiga lagi nih sob, karena ini masih besar sekali Masih bisa dipotong lagi Terigu 150 gram Larutkan dengan air Tuang sedikit demi sedikit sambil diaduk oke setelah tercampur tidak menggumpal kemudian ambil tepung roti ambil satu potong ya kemudian celupkan ke dalam tepung pencelup angkat dan balut dengan tepung roti guling-gulingkan oke okay. udah kebalut seperti ini lakukan terus sampai semuanya habis setelah dipanir ya kalau kalian mau jual secara frozen food ini tinggal dikemasan aja di dibuat ya apa namanya disimpan dalam mika seperti ini ya, dikemasanin kemudian disimpan dalam freezer ini bagus sekali ya untuk ide frozen food nah, dan sekarang kita mau langsung goreng aja ini minyaknya sudah panas lalu kita goreng Oke, kita balik. Baliknya cukup sekali aja. Supaya kering tidak berminyak ya. Wow, sudah atas bawahnya sudah warna golden brown, sudah coklat kekuningan, dan ini bisa kita angkat. Jadi menggorengnya tidak harus sekaligus ya, karena ini bisa disimpan di dalam freezer menjadi frozen food. Uh, sini enak sekali. Dalamnya berlayer, berlapis-lapis ya. Oke, okay. lakukan terus sampai habis. Kita lihat dalamnya nih ya, Sap ya. Jadi dia tuh berlayer. Wow, keren ya. Ada kuning, putih, dan crispy. Uh. Kita cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lengkap sob. Ada sayurannya, ada tahunya, ya. Dan dia tuh bagus sih ber layer layer sebenarnya. Oh, lengkap ya. Tahu dibalut dengan sayuran. Wow, keren banget ya. Oke, okay, sob. Nikmat banget, enak banget. Cocok buat ide bisnis frozen food. Jangan mana-mana dukung terus channel Sobat Tafrol dengan like, comment, share dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.